Il y a un an, j'ai eu envie de créer une toile pour parler des cultures de roses au Kenya. Cependant, l'inspiration me fuyait jusqu'à ce jour où, comme par magie, l'image du tableau s'est imposée à moi. Sur la toile, le couteau a sculpté un flamant rose, son corps se métamorphosant en une rose qui symbolise les cultures florales luxuriantes du Kenya, terre fertile pour les roses de Saint-Valentin. Pourtant, derrière cette beauté se cache une ombre grandissante, une catastrophe écologique silencieuse. Le lac Naivasha, jadis miroir d'eau claire et refuge pour une faune vibrante, s'assèche inexorablement. Les cultures de roses gourmandes en eau drainent le lac de sa vie. Les poissons ne survivent plus et les oiseaux, autrefois si nombreux, s'évanouissent dans l'oubli. Le flamant rose, emblème de ces rivages, voit son avenir s'effriter. Le fond de la toile d'un brin terreux évoque la désolation d'un lac agonisant. Survolant cette scène de désastre, un papillon noir et blanc plane, messager de la mort. Ses ailes contrastent avec le spectre de couleur vive de la rose, rappelant que toute beauté a son prix. Les flamants roses, victimes de la déforestation et du changement climatique, sont en voie de disparition. La montée des eaux d'autres lacs, conséquence directe de la perturbation climatique et de la déforestation, accentue leur exil forcé. Chaque pétale de rose, chaque trait du couteau murmure la fragilité de ces écosystèmes sacrifiés sur l'autel du commerce des fleurs. Et lorsque ces roses, après un long voyage au bilan carbone désastreux, parviennent en Europe pour orner les bouquets de la Saint-Valentin, elles portent en elles la tristesse de Naivasha, la mémoire d'un paradis perdu. Le flamant rose, fragile et éphémère, se tient là, écho d'une nature en détresse, appel à la conscience d'un monde à protéger.